лазаме долу дийцар хьахо лаьа суна. Вай Ӏеса хуьлуш болу йижаршна, вежаршна. ВаллахӀи, АллахӀах кхоьруш болчу вашанна, АллахӀах кхоьруш болчу йишина боккха хьехам ма бора. Вай цхьана йиша дуьйцу, шен доттагӀчух лаьцна ду олий хӀара дийцар. Цхьана дийнахь вай йиша интернет чу яьллера. Оцу чохь хӀун ду хьажа чу йолуш аьлла. Оцу чу яьллачу хенахь цхьана группе чу елира иза. Оцу группе чохь цхьа къонах гайна, цуьнах йоккха йиша, цуьнца яздеш Ӏаш яра иза. Вай тахана цхьаболу йижарий ма-хиллара, кегий а, баккхий а, Галаксица, айфонца цхьацца телефонаш кегош, даим интернет чохь ма-хиллара, хӀун деш бу аша чохь? Хьаьнга язбеш бу аша чохь? ХӀара АллахӀ везар ду. ХӀунда ца йо аша валар ойла? Цул тӀаьхьа хьарам хилла болчу новкъа доккху уьш. Дохко а бовлар шен чеккхе хилла йолчу некъа бовлу уьш. ВаллахӀи, Делах кхоьруш йолчу йоӀан боккха хьехам ма бу хӀара. Ойла елаш, деккъа оцу чохь хӀун ду хьажа йолуш аьлла, чу яьллера шена йоӀ. Цул тӀаьхьа цхьа денош дӀадевллачул тӀаьхьа, кӀеззиг оцу кӀантаца къамел дан йолаелира иза. Цул тӀаьхьа оцу къонахчуьнца алсамо къамел ца дича, ца мегачу хьоле яьллера иза. Безам чӀагӀбеллера. Цул тӀаьхьа безам бахнера цо цуьнга. Юкъаметтиг чӀагӀъяла йолаеллера цаьршинна. Цул тӀаьхьа оцу къонахчо элира цу Ӏе шен сурташ даийтахьара. Ойла елаш, и йоӀ гӀелйинера безамо. Цхьа Делан пекъар ма хилла иза. Цул тӀаьхьа сурташ даийта аьлча, оцу къонахчунна ерзийна сурташ даийтира цо. Цул тӀаьхьа иштта цхьа зама дӀаяьхьира цо. Цул тӀаьхьа иштта зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, цуьнца иштта и харц чӀагӀонаш еш вара и къонах. Цул тӀаьхьа иштта дегӀан зама дӀаяханчул тӀаьхьа зина дира цаьршимма. Ойла елаш, цул тӀаьхьа зина дира цаьршимма. Цул тӀаьхьа оцу къонахчо элира оцу йоӀе: «Нагахь санна ахь шен бохуш долу ша даьхни ца лахь, хьан сурташ, хьан видеош, хьо зина деш ю аьлла, интернет чохь яржор ю ша», аьлла. Ойла елаш, оцу йишин ницкъ ца кхечира цо аьлла долу ахча дала. Ойла елахь, сан йиша, хьоьга тахана цхьамма аьлча, 100 эзар я 200 эзар ахча ло аьлча, ахь мичара лур ду хьайн зинаш дечун ахча, хьайн дерзийна сурташ хьоьхучун ахча? Цул тӀаьхьа оцу йоӀан ницкъ ца кхечира и ахча дала. Оцу кӀанта хӀун дира? Цуьнан сурташ интернет чохь массо а меттехь даржийра цо цуьнан сурташ. Цуьнан ерзийна сурташ интернет чохь даржийра цо. Ойла елаш, хӀара йиша тоба а дина АллахӀе йирзинера. Амма и йиша моьттуш ма яцара цо и дийр ду, амма цуьнан сурташ цо интернет чохь даржийнера. ВаллахӀи, шуна ма-хаззара дийцина ма ду хӀара дийцар суна. Цул тӀаьхьа и йиша рак цамгар а кхетта, дарбан цӀийнехь, беа баттахь дарбан цӀийнехь лаьттина елира. ДӀакхелхира и вай йиша. Цуьнан доттагӀчо дуьйцу хӀара дийцар дуьйцуш йолу. Цул тӀаьхьа интернет чохь ша интернет кегош йолуш а, шен доттагӀчун ерзийна сурташ а чохь дӀадоьлхуш дара. Интернет чохь даржийна дара шен доттагӀчун ерзийна сурташ. Цул тӀаьхьа цу кӀентан номер лехна, телефон туьйхира ас цуьнга. Ас цуьнга элира. Оцу къонахчуьнга элира ас: «ХӀай сан ваша, АллахӀах кхерахьара хьо, АллахӀах кхерахьара хьо, цуьнан сурташ дӀадахахьара хьан интернет чуьра». «Хьуна и мичахь ю хаьий?» — элира ас. «ВаллахӀи, рак цамгар хилча, ши гира хьалха оха елла дӀа ма йоьллина иза. ВаллахӀи, ши гира хьалха оха дӀайоьллина кешнашкахь ма ю», — элира ас. Цул тӀаьхьа и кӀант дохко а ваьлла, дӀадохур ду ша сурташ, дӀадохур ду ша аьлла, дохко а ваьлла хьийзаш вара. Ойла елаш, цо сурташ дӀа маца дохуш хилла хаьий шуна интернет чуьра? 75 эзар адам шега хьаьжчул тӀаьхьа цуьнан ерзийна сурташ интернет чохь, цул тӀаьхьа дӀадохуш ду цуьнах. Ойла елаш, ойла елахь, сан йиша, ахь хӀун дер ду те хьайн сурташ иштта даржахь? Ахь дерзийна кхуьуьйтуш долу сурташ иштта даржахь, ахь хӀун дер ду те? Хьан боьха клипаш яржахь, ахь хӀун дер ду те? Ойла елаш, тахана вай цхьаболу йижарий дийнахь, буса интернет чохь бехаш ма бу. ХӀун деш бу уьш чохь? АллахӀца хила еш ма ю вай юкъаметтиг. Даг чохь хила деш ма ду вай АллахӀ везар, маттехь хила деш ма дац. Амма тахана хьовсийша вай йижарий, хӀун деш бу оцу интернет чохь? Нехан кӀенташца яздарш язъеш Ӏаш бу оцу чохь. Сан йиша, ас АллахӀ дуьхьа дехар деш боху хьоьга, хӀокху хьолехь хьайн хьал далале хьалха, дӀахаде нахаца йолу хьайн юкъаметтиг.